Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, añárar Hán bái. Ji bái, tuáñra ekkán hotá fúni. Tuáñra zodi 50 zon táko, 50 zonor mazé zodi mal sur óile, ahóle 50 zon bekkún sur, 50 zon bekkúnore cek gora foré. Ére añára zodi 59 zon zodi mocuwara gorí, añára sur no gorí de, sur hone goijjé de yián zodi tuwai no faile, kiyólla tuwaite gele bekkúne bisara foribó. Mogor 59 zone hoi fare de, honno sur de yián. Tóile mocuwara gorí ze sur gorí tará thiyamot zoma dile, thiyamot suri hon no fore yián. Sure zodi thiañ zoma dile thiañ suri no. Hédin loi tar sur, thiañ no maze. Surore zodi tuñí thiañ zoma do, tuáñra fúañti táko, 50 zon táko, 100 táko, 1 lak táko, 10 lak táko. Surore zodi tuñí thiañ zoma dile, thiañ suri ar no óibo. Ki ze sur gore, ita zoma dile sur goribo ni? Buijjó né? Dhahaitore zodi dhahait dóitto hoile, toi dhahait aibo né? Hotá buijjó né? Dabai ibare zodi dabai dóro hoile, dabai homi zaiboi. Dabai besi homi zaiboi. Ite besi, ite besi. Itar dóitto dile, ebola ite besibo na ara? Ite besi, ite zara foribo na ne? Tóile ebola surore sodori banai diye, dhahaitore giros banai diye. Toi iín gorónor maáni ki de, añárar decór mazé noiya noiya, Rohingya townor mazé bút dito. Iye kua kounsir bút dito. Hala fiti, dóla fiti, hala fiti, dóla fiti hoi hoiyóre añára gura táite dito. Mogor yián party kuzilottu hare ukkora banai dibo, tara ontu bodoli aigiyói. Ontu les aigiyói. Fuisá diba diba. 10 guru beci, tinno guru beci, añáre ukkora bana, ukkora kounsir bana foribo. Añárar party kuzili asé zamanar mazé de, party kuzili asé zamanar mazé. Ende miunilai, uzzolai guga party iye accíl. Party kuzili yung accíl, guga uzzolai. Tóile intu fásala goittó wa. Intu tulle de kounsir, yokka kounsir. Ere fásala gori ze thiañ beci diba ze, hite ere bútore aigiyé goi, hite óibo de. Tóile baade ere bút dito farar mazé bút di, baade hóde, ukkatar bút diya. Ukkatar bút iba gura uzzor mazé zedún asé, faijja thiañttu diya foribo ukkatar bút. Baade yokka kounsir bút. Yokka kounsir tuáñr farat tuñí bút diba, ere mata ukkata laimme, ukkata dui zon lamok, tin zon lamok. Ere diba laiye, dibar somot iba ukkatar bút, iba kounsir ukkatar bút. Ekultu, ekultu. Toi ere untu party kuzilottu iyan fásala gori félaiye, honnúa ukkata óibo de, honnúa du ukkata óibo de, honnúa farar mazé kounsir óibo de. Te farar maincé zaiyóre dum-dam gorí bút di félaiye de, diyóre baade yó de, ontu ziba fásala goijjé, siba óibo de. Ere bútor mazé tuñí zittó ya, bút dilé yó. Ziti baade ontu hóde party kuzile hóde, itattú hóde endilla ekkán kes asé. Hóde ere bút gonar mazé golti óiye. Ite hóde itattú age kes óiye, endilla óiye, ite hóde yokka kounsir darai no faribo, dui lombor gó darai faribo. Ite ek lombor hoile hotá yián no aiyér ara. Zodi dui lombor foijjé hono motto, itar ki aibo hóde yián bút borabor no. Hóde ere ziba ek lombor foijjé, itattú hóde ager kes asé. Hóde ite hóde bút darai no faribo, itare hóde ehón añára ibar mani no loilam, kiyólla itar age kes asé de. Añárar party kuzilottu hóde fásala goillám de itare, yokka kounsir itare dilam. Di, di, ere zodi ar zon ziti diyo, di, ite, ei din mamud de óiye ite di. Foicá diye dibo. Yián ettór mamela no bái, Bangladec loi añárar hono siyasot do nai, Bangladec loi añárar siyasot do gora fore, añárattú gora fore de ki mane Arkan zobinor mazé alsai zodi mari honor dile Mondur mazé zodi gobza gori faijje óile Arkanor siyasot feli dibo. Ere hono dimar moidde hono kemor ikke kucú no táibo. Buijjó né? Alsai zodi mari, zodi Mondugan zodi azad loiye hono mottor. Azad loi faijje hono mottor, baade kontrol gori faijje hono mottor. Manúic ere siyal ói gile bañi, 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 bekkún ere decót Mondut goli boi. Mondut goli mottor baade gór bañdi bañdi, añáre alsat golo, añáre alsat golo, añí alsat commander bonim, añí neti nen dim hoi goli. Zar beçi bannile te baule mane fua bore mele ar giyan madrasat guli goi. Añáre golo cúd diyóre, ricúot diyóre Alsar komandar gola ure, hé, ene uggwá thañgaibo bái. Zodi Alsai zodi Mondu gane gobza gori faijje hoile, gobza goijje hoile, tarar andarot óile mottor manúic bekkún siyóre gire fara fara debi. Mondu ki Mondu tarar fara nai, aguttu dere, ar fara nai dohol gori giyó, to itara thaim mazé dohol gorile, tottu ore militari gora foribo goliyum. Ricúot didi, fuicá didi, Alsar mazé, ze tara inkar goijje, tara fuicá didi, Alsar komandar bonibo. Iyan mariba, zete Busungot zaiboi. Toi endilla ar iya. Toi bout dilla to abu hawa funa zar kene Amerikai mari loibo. Bormare gobza gori felaibo. Kene Bangladece loi, Bangladec loiyóre de Borma loiyóre, Mog loiyóre mocara gori Arkan azad gori felaibo. Baade Amerika aiyóre baade Arkanore Mog loi mili, Bangladec mili azad gori dibo. Buijjó né bái ókkol? Iín bilkul biccác ittar gori no fare, kiyólla aijjó no de. Buijjó né bái? Iín dua no goijjó, dua gora fodde ki hobar? Alsare, Alsattu Alsa dua mago, Alsaye Mondu gane gobza gori fella. Sorof Mondu gan. Oinno. Mondu gan zodi Alsar azad aiccé, añárar Rohingyar azad aiccé, buziba de Busung azad óibo. Héçe hono ar ibá beci nai. Onoggana maincé sina ere Bormani bordac gori no fare de, kintu bekkún añári añári añárar Arkan azad añára de imbi. Hone UN, hone Amerika, hone Australia, añárattú no lage, añára azad goijjí, añára kin añára azad goijjum boi. Bekkún sina meri beri girattú falla falla de boi de manúic. Toi Allattú dua mago, Monduttú Mog zaibolla kiyólla Mog kin ALP r military zedún asé, bekkún mora foribo. Toi baade ma Mondu azad óibo de. ALP ledde ALB. Iín Mog, ere ziín Bandor Mog asé. Ítarattú mori, ítarattú endi dilor mazé endi rana foribo, Arkanor mazé añára boci táki no faijjí, zaga iyan añárar no, añára kiyólla lare uttám hoi. Tarattú endi gaba suri aibo. Moraiyé. Ziín more ni bekkún ALP r Mog bái more de Mondu Busungor mazé border mazé lorai gorí din. Lorai gorí tara Bangladec aiyé. Ítara ucca Arkan ucca no zagói. Ítara to bolbara de Bangladec aiyé. Toi Bangladecor mazé bolbara Arkanot lorai gore. Ítara zate mora beci óibo. Toi tara fissa maille mattor buziba de Mondu ar gobza gori faijjó. Ere Mondu Busungor mazé e asé, giya asé de no, e asé de no, ALP. Mogor ítara añs finde, e añs finde, kiyólla, e r andar mazé ítara lorai gore de, ítara group duwa, mogor e hoó de group boro de, ítara e loiyóre mili zuli gore de, ítara e r fucak finde de, ítara. E Mondur mazé de Busidong, Rasidong, inor mazé ALP de ALB. Ítara Bangla hotá buze, Rohingya hotá zane, baade Rohingya ziín ere Mogor thaim mazé goille hín ALP r mazé goille de. Ein no. Ein mazé goille de hín kiyótto fattigilla mambarar fuain. Buijjó né bái ókkol? Ítalla re beci moribo yó, beci mair háibo, Mogore marai foribo. Toi Mondu gán zodi Allattú dua magi de, Mondu gán ekkán théng di fare mane ekkán zaga banai fella. Zodi Mondu zodi añára Alsar mazé hókumot tácce hoóre, ó Allar fuain, kucú ono urbare din añára giya gorí ra, TikTok mittok dun, bekkún goli boiccé na mili. Suzuk fai diba. Suzuk faile bekkún duñr dibo. Buijjó né bái ókkol? Te Allattú dua magi de, Alsar átot mazé ekkán Mondu gán gobza ók. Bormar military nuaibar age, duniyai nuaibar age, ikkáttu habu haba nuaibar age, agottú Mondu zodi átot zodi añárar Rohingya átot aiccé mottor, goli bacce mottor hár lot táibo, Musolman lot táibo. Amerika golok, Bangladesh golok, yián to añára guli uthé Musolmanor átot. Yá hoóde tuáñrar manúic añárar mote aiyó, añí intuloti mari mari ar zaigói. Ó bodiri. Zaga ekkán gobza zodi no óile, añáralla beci ocánti óibo, añárar átot mazé diyan koón, añárattú gobza gorai. Zene bare ene añárar átot mazé gobza gora foribo. Añára to gobza gorí, military aiyé zodi Arkanore azad goilleyó, añárar átot tulibo de. Ói tuáñra gán tuáñra hókumot goró goi. Mogé zodi dec azad goilleyó de, añára tuáñra gán tuáñra hókumot goró goi bazi. Tuáñra yián tuáñrar átot. Mogor añárar dec ekkán. Na, buijjó né? Zodi Amerika duniyai gottú mari dimi selo dileyó de, manúic iín to añára goille thaim iín to iín rati dóri eçé asé, iín tara sáñt di de, tuáñra kintu añára alok goró goi. Zetodin dec añárar át, gobza añárar átor mazé no aiyé, ekkán zobin, ek tukra zobin, añára hók faite beci muckil óibo. Ze zaibo de, ze Amerika dhukile dhukilok, Bangladecot giya to Bangladece mari, Mog loi mari azad loi loi dok. Ódode añára hókottu mari zaim boi, gulami zindigi gora foribo. Gulami zindigi no goitte añárattu zaga yiánor mazé mari, añárar hókkan añárattu loiyóre da, duniyai dahá foribo. Tóile añára hókdar bondim de. Buijjó né bái? Ze zendilla hoibo hók, mor buzón mazé óilde ki, Arkanore hókdar goláte añárattu Mondu buzé mari añárar gobzar mazé ailé ma, mone hoilé, Amerika góliyóre decóre zinda goríbo gorók goi. Zodi Bangladec loi mili zodi Arkanore azad gorók goi, héçe yó zodi añárar hók wan táibo de, añárar, yián añárar bútore gobza de. Yián añárar andar. Mone hoilé Arkanore Arkan, Arkan nai hó bana gorí yó zodi añárar yián añárar peni yián asé, yián añárar hókor bútore. Mogor hókumot, Mogor yián añárar hókumot. Héndilla óile añárar uggwá izzot táibo, añárar uggwá peni dai asé de manúic. Añárar tara gulami zindigi banai no faribo. Ó, yián añárar to gobzat, tui dec azad goijjé na, Brunei azad goijjé na, yián hókumot iín añárar hókumot to foribo. Dec ekkán gorí soliyum, añárar hókumot, añárar elaka iín. Te héndilla gorí soli, der Indian mazé asé. Héndilla hókumot óile tóile azadi koum boni faijjum. Naáile zodi Bormare mariyóre lok, pedi dimi zibanok, héçe yó zodi añárar buzón, yián añárar pedi, añárar hókumotot pedi dimi zibur bútore añárar Bormar hókumotor bútore añára táikkum. Ikká zai faijjum. Yá Mog lok, military lok, duniyai mari loiyóre hókumot banok. Kintu añárattu ekkán ki bana foribo? Añárar ekkán hókdar asé de, yián añárattu mari agottu loiyóre dahá foribo. Tóile añárar hók dite, añára mari loite, magi loite asan óibo de. Buijjó né? Noóile bái, enekká gulami zindigi be. Aji, salam.